Raja i, Raja Manihuruk. Boha tulang? Nunga mangarade ra i tulang i. Mauliate ma. Hita na marhahamaranggi, tu jolo ma hita laho manomunomu di haroro ni tulangta, raja i, Raja Manihuruk. Songon, cek, cek. Songon i ma di hita pomparan ni ompunta Raja Simanihuruk. Nang di hamu boru bere nami. Di joujou ni amangborunta Raja Manik. Ala dapot di angka partingkianna, saja kita di sana. Sapadinggan ma parjongjongta. Jadi di hita, ro ma hita tuson, hita laho manomunomu haroro ni tulangta raja i, Raja Manihuruk. Raja Manihuruk. Angka gabe, gabe. Raja i. Mauliate ma. Di hamu amang parmusik nami. Naeng ro nama raja ni tulang nami tu tonga ni bagas nami, asa baen hamu ma jolo musik na hombar tusi. Horas. Horas, tulang. Jadi songon i ma raja ni amangboru. Na uli amang raja nami. Di naung sahat hami di tonga ni bagasmuna, songon sipangkataion na bodari. Mauliate do boanon Tuhanta di ma, alai mas do hami sian tonga ni bagas nami, anggo dapothon hamu di tonga ni alamanmuna, di tonga ni bagasmuna di malam partingkian. Nangkaningan raja ni amangboru, boan hami boras pir. Molo tung songon dia pe amangboru, boras pir na huboan hami, asa dohonon ma songon hata ni natuatua, asa pir mendang pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tutu di hamu angka amangboru nami, lujuluju ma di hamu angka siadongan. Ima tutu. Songon i ma amangboru, boaboa di haroro nami di malam partingkian on. On pe amangboru songon na manguduti di angka na tahatai na bodari. Ro ma tutu hami raja ni tulangmuna, i ma songon na mamboan saput ni bere nami na mangguling ari on. Songon konsepna na boi ulaon hami amangboru, molo tung dengganan ma gabemuna amangboru asa ulaon hami. Parjolo ma nian dibuka dohot lagu, lagu huria, martamiang hita. Laos ulaon hami ma adat tu bere nami. Laos diuduti ma muse hata sigabegabe. Habis i tupahompuhon hami tu hamuna. Habis i tatutup dohot lagu dohot tamiang. Songon i ma amangboru, boha heranmu ro? Na uli amangboru. Tulang nami, mauliate. Mauliate ma raja ni amangboru. Jadi lanjut ke lagu. Itu tutu sebelum dimulai, parende ma hita parmusik nami nomor 383. Laguna Adong do Ama na di Surgo i. boi. Laho ma ahu, laho ma ahu tu na di surgo i, laho ma ahu, laho ma ahu tu na di surgo i. Dijou do ahu na laho ma ahu tu Ama na di surgo i. Martamiang ma hita. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Allah Bapa yang baik, puji dan syukur kami panjatkan kepada-Mu, Tuhan, untuk segala berkat kasih penyertaan-Mu dalam kehidupan kami pribadi lepas pribadi, hingga pada saat ini kami ada di tempat ini, ya Tuhan. Bapa, pada saat ini di hadapan kami telah Tuhan panggil satu orang tua dari hadapan kami, dari keluarga besar, yaitu Ompung Maireta Doli Manik. Tuhan, kami berdoa dan memohon kepada-Mu, kiranya Engkau ampuni segala dosa dan perbuatan yang pernah ia perbuat semasa hidupnya, dan terimalah ia di surga-Mu bersama dengan para malaikat-Mu, bersatu dengan Roh Kudus, bersatu dengan Parhudus-Mu, dan kiranya menjadi pendoa bagi kami yang masih menjalani perjalanan hidup ini, terkhusus menjadi pendoa bagi keluarga yang ditinggalkan. Berikan juga kekuatan dan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan, Bapa. Begitu juga dengan acara kami pada hari ini, Tuhan. Kiranya Tuhan berkati setiap prosesi adat terakhir dari amangboru kami, dari awal hingga akhir nanti. Terima kasih, Bapa. Terimalah doa dan permohonan kami ini yang kami sampaikan kepada-Mu dengan perantaraan Putra-Mu, Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami, yang hidup dan berkuasa bersama Dikau kini dan sepanjang segala masa. Amin. Jadi, taduti ma raja nami, amangboru. Na uli, raja nami. Adat nami tu bere nami. Jongjong hamu, Bapa. Ise ta, doa ta. Buat, buat. Jadi, i do tutu di ho bere hasian, Ompu Mareta. Dison ro hami angka tulangmu dohot nantulangmu, di na mamboan ulos parsirangan. I ma na tagoari, na hugoari hami ulos saput. Molo tung songon on pe na boi pinatupa ni hami angka tulangmu, i ma ulos parpudi sian hami angka tulangmu, anggiat ma manaputi na uli, manaputi na denggan on di saluhutna angka pinomparmu. Jala tiur ma dalan langkahononmu di na mandapothon Tuhanta di surgo hasarangan i. Marhitehite on nian, marhitehite ulos saput na hupasahat hami, sahat ma tu Tuhanta, asa anggiat marjambar ho di surgo hasonangan i. Jadi molo tung songon on pe di ho bere hasian na burju, ulos parsirangan na boi hupasahat hami, i ma ulos na manaputi badanmu dohot tondimu. Las ma roham. Songon i ma hatana, selamat jalan ma di ho bere, selamat tinggal ma di hami. Dapothon amang parmusik nami. Jadi songon i ma raja ni amangboru. Di na hupatampe hami saput tu pamatang ni bere nami. Anggiat ma tutu manapoti na uli, manapoti na denggan ma i di saluhutna di angka pinomparna na tinanggalhonna ate amangboru. Jadi on pe tauluti ma muse amangboru. Na uli, tulang. Songon na tahatai na bodari, parhitean ni holong nami, parhitean ni tangiang nami tu Amanta Debata. Asa sahat ni saluhutna tangiang nami, jaloon ni Amanta Debata, pasahaton nami ma angka holong i marhite-hite ulos na las tu angka pinompar ni amangboru nami on. Jadi na parjolo tu pinompar ni bere nami na mangguling ari on i ma tolu. Sada ma i di pahompu nami na marhasohotan. Baru dua nai na garama. Tuson, tuson, tuson. Tubu ni natua-tua on, tuson. Hatolusa do parumaen. Mundur ma. Marbaris ma hamu. Iya. Son. Son ma, son, son. Amanya, amanya ta. Son, son. Son ma hita. Daong, hau denggan amangboru. Lope si Lerudi. Lope si. Ai na somal do hita di Bandung, gabe di Talaga manjalo. Tongka do nian i, alai na somal hita, lope si. Apa lagi? Lagi dulu, baru si. Dulu. Cuma. Atur jarak, atur jarak. Jadi songon i ma di hamu angka pahompu nami. Dohononku do pahompu asa diboto hamu aha do lapatan ni tutur. Molo didok hamu pe patimbo hu hami gabe pahompu dohonon nami, ndang apala dia. Asa tangkas do diboto hamu aha do lapatan ni tulang ni natoras niba. Annon ma hutambai taringot tusi. Di parbonding ni natorasmuna on, bere nami on. Marhite-hite di na ro hami angka ompumuna, di na mambuat tamiang dohot hata pasugabe. Hupatupa hami dison ulos sipalas badan, sipalas tondimuna. Anggiat ma marhite-hite ulaonta di apala partingkian on, di na paborhathon amangboru nami na mangguling ari on. Sai jumpang ma tutu di hamu na jinalahan dapot na niluluan. Marhite-hite na hupasahat hami ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Sai torop ma tutu pinomparmuna, las nang pamatangmuna mamangke on. Asa dohonon ma songon hata ni natua-tua, asa pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Tu dia pe hamu mangalangka, disi ma dapotan parsaulian. I ma pasugabena na hupasahat hami, tongkin nai hupasahat hami pe di angka hata poda. Pasahat ma, dapotan ma parmusik nami. Tauduti ma muse, amangboru. Na uli, tulang. Sada ma on tu pahompu ni berenami na marujung ngolu. Iya. Ise nangkiningan? Halo? Langsung ate sian Karabohan. Jadi di pahompunami. Dison pasahatonnami ulos na las, ulos sitorop rambu. Mungkin molo bahasa Batak dohononku ganjang-ganjang, belum ngerti ya. Berarti doa yang ompung sampaikan, i ma hata simonang-monang. Asa jumpa ni sialaman ma inna tangkohan ni godang. Sai dipelehon Tuhan ma di ho hasehaton di pahompunami. Sai tibu ma tutu simbur magodang. Songon i ma hata na simonang-monang, dapothon nama parmusiknami. Tauduti ma muse, amangboru. Na uli, tulang. Dua. Sada ma tu haha anggi ni berenami, i ma sapangarudutan ni berenami na marujung ngolu. Baru parsanggoman ma ate, amangboru ate. Ha? Sada ma muse tu iboto ni berenami on, i ma ibeberenami. Ito. Oh, si Jelita. Siregar. Yuk. Siregar. Ito Siregar. Masuk hamu so, ito. Masuk hamu. Oh, si Jelita. Ai, nasida, tulang. Mauliate ma tutu, raja ni amangboru. Jadi songon i ma di hamu angka berenami, di hamu na marhahamaranggi nang ibeberenami. I ma haha anggi manang pe pinaribot ni berenami na marujung ngolu. Dison marhite-hite ulaon ni na paborhathon berenami na marujung ngolu di partuat on, ro do hami angka tulangmuna marga Manihuruk. Di na mambuat tamiang dohot hata pasugabe. Laos huboan hami do bere hasian, i ma parhitean ni holongnami, i ma ulos na ganjang sitorop rambu. Molo tung songon on pe na boi hupasahat hami tu hamuna di ulaonta di partingkian on, hata ni simonang-monang ma dohononnami, asa tampulan ni sibaganding ma inna di dolok Pangiringan. Horas ma hamuna marhahamaranggi na mariboto. Horas marsipairing-iringan. Jadi songon i ma amangboru. Na uli tulang. Tarlumobi dohononhon di hamuna raja ni amangboru nami, pomparan ni Manik Raja nang di hamu boru beremu. Luhutna do hamu huhalashon hami di saluhutna angka halojaonmuna di na patureturehon ulaon partuat ni bere nami on na marujung ngolu. Alai dohonon ma songon hata ni natuatua, sada ma silompa gadong, dua silompa puli. Molo tung sada pe hamu na boi hupasahat hami angka holong, naung sude ma hamu dapot taruli. Songon i ma amangboru pangidoan nami nian di na mardos tahi hamuna, molo hami na mandok sian on, ise ma hamu na mangkalojahon di ulaonta di partingkian on. Songon i ma hasahatan amangboru, marga mauliate. Ai jalo ma. Emang sebalik. Nah, boru Pintu Baru, sokayang. Oh, iya. Oke, oke. Jadi songon i ma raja ni amangboru. Di ulaonta di apala partingkian on tutu, di naung marlojaloja ho amangboru di na patureturehon di ulaon partuat ni amangboru nami na marujung ngolu. Molo tung songon on pe na boi hupasahat hami sipalas roham nang sipalas badan dohot tondim. Las ma roham manjalo, anggiat ma sahat songon hata ni natuatua, andor habingka ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng Sorbatua ma amangboru, pudun namboru, patogutogu pahompu. Sahat tu na marnono, sahat tu na marnini. Songon i ma hata na sigabegabe sibonabona. Dapot do parmusik nami. Jadi songon i ma amangboru. Uli tulang. I ma holong na huboan hami sian hami tulangmuna marga Manihuruk. Molo tung songon i pe raja ni amangboru na hupasahat hami, songon panggohina hata ni natuatua na mandok, asa sinuan ma napuran di dolok ni Simanggohi. Molo tung hurang pe hami na pasahathon holong tu hamuna angka raja ni amangboru nami, sai Amanta Debata ma na manggohi. Songon i ma gokna mardongan mauliate. Mauliate tulang. On pe raja ni amangboru, asa tor simpul angka ulaonta, didok roha nami, pasahaton nami ma hata sigabegabe. Songon i ma didok rohangku amangboru. Na uli tulang. Mauliate. Jadi songon i ma di hita pomparan ni Ompu i Raja Simanihuruk, di na sahat partingkian di hita di na mandok hata sigabegabe tu keluarga ni amangborunta. Pinasahat ma parjolo di hamu angka amangboru nami, boru, bere, ibebere. Sada tahi ma hamu, mamereng hita partingkian ate tu partingkian ni amangborunta. Mauliate di hamu hulahula nami, songon pasahathon hata tu hami, na laho pasahathon hata togantogan tu keluarga ni inanmuna nami, Ompu Marietta, dohot di sude keluarga, songon i nang keluarga Manik saluhut. Parjolo sahali mandok mauliate tu Amanta Debata, lehon hita waktu na lehet dohot hasehaton ro tu bagas on. I ma na marsiala na dijou Tuhanta sada ama na tama marbongi sian keluarga ni inanguda nami, inanguda nami saluhut dohot keluarga, songon i nang keluarga Manik secara khusus. Inanguda, anggo amanguda on nga sonang be. Jala pos roha nami inanguda, di na masa na dokdok on, na tinaon ni inanguda saonari, pos roha nami di mangkuba Amanta Debata i manogot di inanguda nami, songon i nang keluarga saluhut ate. Anggo amanguda on, di usia 69 taon, maninggalhon keluarga, songon jujur ngolu na bodari, lima ma pinomparna saluhutna. Opat, tolu anak, sada parumaen, sada pahompu ate. Jadi, pos roha nami inanguda, adong dope anakkonmu, donganmu, na laho marsungkun-sungkun, na laho marsisisean di bagasan angka sitaonon na dokdok on. Anggo amanguda on, boi dohonon di keluarga Manihuruk, termasuk jolma Sipirbul do, jala Sibotota, Sibotota do. Songon hami pe bangga do sebagai donganna, songon dongan boru, manang pe dongan bere. Di siala ni hami songon boru mandokkon selamat jalan ma di amanguda nami, sai siparjambar ma amanguda di sian Amanta Debata, jala sipendoa ma amanguda di tonga-tonga ni keluarga khususna. Jadi ndang godang be hami mandok hata, terutama sian hami boru bere, ala satolop hami nangkin, di na mangapuli ma di ari-ari na naeng ro, hupaganjang hami hata nami. Songon i ma nang di keluarga Manik saluhutna, mauliate ma di hamu keluarga ni, keluarga Manik saluhutna. Ala sian na bodari, sian nantoari, sai parrohahon hami, sada do hamu na laho pature-turehon ulaonta sadari on. Jadi sai sada ma tongtong rohamuna, jala mauliate hami di hamu. Songon i ma hata nami sian boru bere, ulak hami mardongan mauliate. Horas. Mauliate ma di hamu angka amangboru nami, di na pasahathon hata na uli hata na denggan. Sahat ma di tano marhahamaranggi. Boha ma inang? I do. Songon na parjolo do hamu nangkaningan. Memang, Bapak. Jadi, boha hita na marhahamaranggi. I do, hape hita partingkian ate. Adong ma tingki mangapuli tu bagas ni amangborunta ate. Jadi, parjolo, mauliate dohononku tu Tuhan i, boi hami marnatampak amangboru tu bagasmuna on. Molo tung pe tutu di hita di ulaon ni na marluhut ni roha. Mauliate muse do dohonon nami di hamu amangboru nami, keluarga besar raja i, Raja Manik. Tangkas do amangboru, mulai sian na borngin sampe tu sadari on, i ma dalan ni parboru ni amangboru nami on, na tapadopadop on, tung i ma na amangboru dibereng hami sada ni rohamuna, keluarga besar Manik. Songon dok tutu ma nami di hamu amangboru nami. Balintang pagabe tumundalhon ulos taruan. Arimuna ma tung gabe, keluarga besar Manik, tangkas do dibereng hami hamu amangboru marsipaolooloan. Tarlumobi di hamu bere nami, manang pe pahompu nami. Dison bere, manang pe di hamu pahompu nami, jongjong do hami dison tulangmuna dohot hulahulamuna, hulahula marhahamaranggi. Na pataridahon di hamuna saluhutna pahompu nami, na dohot do hami dison turut berduka cita di parlaho ni amangboru nami on. Sidohonon nami di hamuna bere nami manang pe pahompu nami saluhutna, unang be pala pingkiri hamu molo amangboru on. Molo ibana nga sonang, tamiang ma na tagogoi. Asa anggiat tutu amangboru on parjambar on di surgo hasonangan i. Holan i ma na sidohonon nami tu hamuna saluhutna pahompu nami. Jala pesan nami di hamuna pahompu nami, dos rohamuna na tolu be. Holan dos rohamuna na tolu, amangboru on pe las rohana mandapothon Tuhan i. I do pesan nami. Jala bereng hamu, namboru nami on ate, urus hamu. I do pesan nami tulangmuna tu hamuna. Molo songon i pe nangkin na boi tarbahen hami, songon ulos na las, ulos na rambu tu hamuna pahompu nami. Parhitean di pahompu, tangiang nami di tuan i. Asa anggiat tutu marhitehite tangiang nami diholongi Tuhanta hamu na adong di joloan ni ari on. Songon didok tutu nami di hamuna, tingko inang giringgir bulung na rata-rata. Tuhanta ma tutu na mamereng hamuna saluhutna pinompar ni amangboru on. Masumasu ma Amanta na martua Debata. Tarlumobi ma tutu hata na denggan dipasahat nami tu hamuna. Asa anggiat ma tutu hata na denggan i hot ma tutu di abaramuna, i ampe di ma jujumuna. Songon didok tutu amang nami di hamuna tutu na tubu tu kolote. Hata pasupasu pasahat nami tu hamuna sian tulangmuna, sai unang ma muba, sai unang ma mose. Molo adong tutu amangboru manang pe di hamuna saluhutna angka pahompu nami na marlobi hurang di pambahenan nami tulangmuna Manihuruk di parborhat ni amangboru nami on. Adong do songon nidok ni ompunta jolojolo tubu, huta Pangaburan ma na hatubuan ni simarhalusi. Molo adong tutu na marlobi hurang di pambahenan nami amangboru di parborhat ni amangboru nami on, Tuhanta ma tutu amangboru na manggohi. Songon i ma hata na denggan na boi tapasahat hami sian tulangmuna dohot hulahula marhahamaranggi, botima mauliate. Mauliate tulang. Ai pasahat ma tu anggi niba, mauliate. Edo, jadi dos rohanta ate, inang mangabuli ma tong hita songon na mangkatai tu namborunta ate. Ala na bodari sesuai pangkataionta, porlu pangkeon ni amangborunta partingkian on. Alai memang adong dope amangboru hitung-hitung, adong dope 5 menit nai, boi dope mangkatai amangboru ate. Au seperti na mungkin di partingkian. Pake aha da au. Pake timer. Jadi mangkatai ma tutu hita, ndang apala ganjang dohononku. Parjolo jongjong hami dison sian tonga ni punguan ni tulangmuna atas nama Pomparan Raja Simanihuruk boru bere sian Bandung Raya, mandok turut berdukacita di parmonding ni amangboru nami na parjolo on. Di ho namboru, naeng do nian roham dongan saurmatuam bere nami on. Jala i do hata nami na jolo, hami angka bapam na mandok sai dongan saurmatuam ma bere nami on di ho boru hasian. Alai ndang sangkap ni jolma, ndang ditahi jolma, sangkap ni Tuhan do na saut. Ndang simanukmanuk sibontar tora, ndang siahut lomo ni roha, ndang sitodo turpuk siahut lomo ni roha. I ma na masa na pinatupa ni Amanta Debata tu tongatonga ni pardalanan ni ngolu. Ingkon pajoloonmu ma amangboru bere nami na jujur. Dohonon nami di ho namboru, pasahat ma tu Amanta Debata di saluhutna pardalanan ni ngolum di parpudi ni, di pudian ni ari ni amangboru nami. Asa margogo ho namboru di na laho paturehon pahompu nami na dua on. Ala tangkas do huboto hami di na so sohot ripe dope i ma dua nai pahompu nami. Anggo amangboru do namboru nga sonang, hona ma. Boha do asa sehat ho, songon i ma baen pingkiran boti namboru ate. Jadi molo tung songon on pe di parjongjong ni hami angka natorasmu sian marga Manihuruk sian tonga ni punguanta na bolon i, las ma roham. Memang na bodari nunga rata-rata hadir. Alai i ma ro partingkianna, di apala partingkian on, di parnangkok ni mata ni on namboru i. Molo hita torop do hita se-Bandung Raya. Jadi molo tung holan hami pe na jongjong dison, las ma roham ate namboru ate. Jala ro do didapot annon tingkina, ro do annon tonga ni parpunguanta, i ma songon na pasahathon pangapudion, tarlumobi ma anggaran ni punguanta na tapatupa i. Disi pe annon pasahaton nami namboru di pangapudion. Songon i ma boaboa nami ate namboru ate. Jadi di ho lengku, songon pandok ni lagu i, pitu batu martindi, sada dos tanda dokdok, na mangalapati anggo siangkangan Anggo si nomor 2, si nomor 3, dan selanjutna ndang matean bapa. Anggo na matean bapa, ho do laengku siangkangan, Bapak Mareta. Na hudok disi, dohot boru nami. Na hudok disi, dua nai tinodohonmu sipingkirhonon ni namboru nami on. Ndang holan sipingkirhononna i, dohot do sipingkirhononmuna. I do ase parjolo dipature, dipahot ripe amangboru on dohot namboru on hamu na jolo. Asa boi do patureturehon angka tinodohonmu. Dohononku disi, naeng ma nian tangihonon nami barita na denggan, molo tung adong angka barita las ni roha, ingkon denggan ma patupaonmu ni on tinodohonmu. Tarlumobi ma di boru nami, dos rohamuna marsungkun di na laho patureture tinodohonmuna. Dos rohamuna dohot simatuamuna, asa anggiat sahat saluhutna angka na sininta ni roha ni amangboru. Alana songon au sandiri, kebetulan anggo arisan ni hami angka tulangmuna Manihuruk, marwilayah, alai anggo himpunan na sada do. Sahali do au berkunjung tu bagas ni halak, tu bagasmuna, laos pajumpa. Dison dohononku do i tangkas tu hamu. On memang tu na dua do on agak aha. Mangkatatai hami 5 menit do amangboru on. Asa horas ho ate amangboru ate. Masa ise tugasmu, nikmati nama ningku. Toho do i tulang. Alai on adong pingkirhononku inna. Nah, on porlu do pasahatonku tu hamuna. Asa na gabe ringkothononmuna i. Asa sonang bapanta on, bapamuna on di surgo hasonangan i, sampaikan apa yang dicita-citakan. Ate, i ma taringot ni anggimuna na dua. Songon i ma hatangku, molo tung pe hata poda, wajar do i sian hami angka tulangmuna ate. Alana manang na beha pe. Molo di panjouan ni natorasmuna on tulang nama hami, berarti hamu haduan parbona ni tulang, parbona tulang. Jadi ndang marnaisasai anggo paradaton on. Jadi didok roha nian jalin komunikasi na bagak ate. Songon i ma di laengku dohot ibotongku. Di hamu na dua pahompu nami. Molo hubereng nian tampangmuna songon si ise do bintang film i, ganteng-ganteng do. Ya. Berapa umurnya? Berapa? 40. 34. Sompat do ditanda hamu inang matuamuna sian natoras ni bapamuna on? Sompat. Ompu. Molo Simalungun inang matua inna, hupingkir diboto hamu. Alai parpaintonga hamu, waduh. Sompat. Cantik nggak? Baik nggak? Kenapa nggak kalian cari boru Manihuruk? Hah? Ndang nawar-nawari. Artina songon on. Asa hudok. Saminit nai amangboru, saminit nai amangboru. Pesan do na hupasahat on. Pesanku tu pahompumi. Ati rohana adong ngerniang-ngiang di pinggolna sai. Pas rohamuna, godang boru Manihuruk na uli-uli. Asa hupesanhon tu hamu. Na hudok nangkaningan tu hamuna. Ketika jumpa dohot amangboru di tonga di bagasmuna, pas ro berkunjung. Hah? Asa horas ho amangboru ate, nga pensiun, holan menikmati nama ningku, nunga nian tulang. Alai holan on nama sipingkirhononku, pahompu na dua on ninna. Ya. Hape molo mambaen sonang na tua-tua, bukan cuma memberikan materi. Bukan. Bukan cuma menghibur, bukan. Tanggung jawab ni halak Batak, molo baoa mamboan parumaen, molo borua mamboan hela. I do mambaen sonang na tua-tua. Jadi asa hudok i, molo lomo dope rohamuna ganjang umur ni namboru nami on, ringkot hamu di pingkiranmuna. Ndang huboto, marsikola dope hamu, mambuat S3 dope hamu? Hah? Alana na huboto, alana S3 do na timbo. Jadi, asa pala ringkot tu dokkon i angka laengku, bere, pahompu, hasian. On ma hatanami sian hami angkompungmuna marga Manihuruk. I do sian nangkiningan hulului turi-turianna. Molo sompat dope ditanda hamu ompungmuna sian natorasmuna on, dokkon hamu nangkiningan bagak do, dokkon hamu burju do. Ha? Ia na huida do jora-jora hamu halak boru Manihuruk. Ha? Uli-uli do memang boru Manihuruk burju. Jadi didok rohangku, tamiang ma hatangki turi-turianki di hamuna. Sai jumpang ma na jinalamuna dapot ni niluluanmuna. Tibu ma hamu dapotan rongkap. Molo tung domu boru dia pe naung tong ma i borunami, boru ni tulangmuna ate. Songon i ma hatanami di hamu angka pahompunami, dohot nami hugohi hami ma mardonganmuna ate. Songon i ma nang di hamu lengku. Ha? Di pudi-pudian ni ari ni abangmuna on. Bagak pimpin. Hona ma pangalualuan ni halak on nangkiningan sitamba ni on anak muse angka on ate. Pasahat ma tabi tu angka ibotonami, beberenami ate. Songon i ma mardonganmuna ate nang di hamu angka amangborunami na burju dohot namborunami di naung loja hamu sian na bodari. Di na laho paturi-turi ulaon ni partuat ni amangborunami on, holan mauliate godang do dohononnami di hamuna saluhutna. Songon simonang-monang do dohononnami, sekalian pangampuon, asa ro pasti kota tu mena manggaga. Dioloin ia mulak ma tu huta mangalngali di toru jabu. Pasu gabe na hupasahat hami di ulaonta di pala partingkian on. Ampu hamu ma i, ompa hamu ma i, ho martonga ni jabu. Songon i ma hata pasu gabe na hupasahat hami di hamu raja ni amangborunami, on pe pinasahat ma di hamu songon pangampuon. Boti ma, mauliate. Mauliate ma di hamu raja ni tulangnami. Suang songon i dohot hulahula na martuadohon raja i, Raja Manihuruk. Andorang so huampu hami hata na uli, hata na denggan dohot pasu gabe naung pinasahatmu tu hami angka pahompumuna, tu hami angka borumuna. Asa jumolo do hami ro marsomba na laho mandapothon hamu raja ni tulangnami Raja i Manihuruk, laos mangudut tu hulahulanami raja i Raja Manihuruk. Tarsongon i ma pangidoannami, amang tulang rajanami. Mauliate amangboru, ma. Parmusiknami, ala naeng borhat ma hami na laho manomba raja ni tulangnami. Angkat hamu ma jo amang musik na hombar tusi. Jadi mauliate ma di hamu tulangnami, suang songon i dohot hulahulanami Raja i Manihuruk. Molo pe tulang, songon i na boi hupasahat hami songon sombanami mandapothon hamu raja ni tulangnami. Sai asi ma roha ni Tuhan, mamasumasu ma Amanta Debata di hami angka pahompumuna. Asa anggiat di angka ari mangihut boi dope Hupasahat hami hamu marhite di angka silas ni roha. Jadi dung tusi asa mampu hami pasu gabe na pinasahat ni hamu tulang nami dohot hulahula nami. Molo pe pinasahat ma tu hita. Pasahathon pangakuon sian tulangta Raja i Manihuruk dohot hulahula Raja i Manihuruk. Pasahat ma tu anggi niba Bapak Sikandar. Parjolo hita mangulahon godang tu Amanta Martua Debata. Di siala asi ni holong ni rohana tongtong naung pasaorhon hita di parnangkok ni mata ni ari on. Mauliate ma tongtong dohonon nami di tulang nami Raja i Manihuruk. Huhilalahon hami do amang raja nami di saluhut holong ni rohamuna maradophon hami angka parboruonmuna mulai sian na mudari sahat di tingki on. Pas di tingki on pe huhilalahon hami do saluhutna jala na hujalo hami. Dipasahat hamu do tu pahompumuna dohot tu hami saluhutna angka na marhahamaranggi. Ulos holong, ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Sai anggiat ma tong ganjang barita horas, timbo barita gabe muse pasahaton ni Amanta Martua Debata tu hami saluhutna angka parboruonmuna, tarlumobi di pahompumuna dipaninggalhon ni natuatua nami naung jumolo mangguling ari on. Jadi amang raja nami, songon i ma tongtong songon naung hupasahat hami manomba hamuna, molo tung pe songon dia na hupasahat hami amang raja nami, ba marboha bahenon ma hamu, martangiang ma hamu tu Amanta Debata, asa anggiat tu jolo ni ari on ditambai angka na uli na denggan tu hami angka pinompar ni natuatua nami on, asa anggiat boi lam tumangkas jala lam tumago pasahaton nami dalan nami laho pasahathon hamu amang raja nami. Alani ma amang raja nami di saluhut angka hata pasu gabe dohot hata togartogar naung pinasahatmuna tu hami amang raja nami, dohonon nami ma songon hata ni situatua, asa turtu ma inna juhur, tiotio inna lote. Hata pasu gabe na pinasahatmuna tu hami amang raja nami, sai unang ma muba, unang ma mose. I ma hata pangakuan sian hami amang raja nami, mardongan mauliate. Mauliate ma raja ni amangboru. Jadi songon na manimpuli, inna marhata umur ate. Marpangidoan hami tulang, sidung acaranta, ala adong do huparade hami, asa jumolo mardaon pogu ma raja i, asa mulak. Memang tongtong di Indonesia. Songon i ma hubungan nami di hamu raja ni tulang nami raja i Manihuruk. Mauliate ma raja ni amangboru di angka hubungan. Jadi ala masimpul di ulaonta sian hami angka tulangmuna. Asa boi langsung boi tulangmuna muse tu angka hulahula, hulahula na asing. Tasimpuli ma, tutup ma di bagasan lagu baru do tangiang. Itu sebelum tangiang penutup, marende ma hita saayat. Parmusik nami nomor 474. Ingkon Jesus do donganku, sahalakku lilu do, rap Jesus boi monang talu musu i na ro. Ndang mabiar au disi, Tuhan Jesus donganki, sai ihuthononku Jesus oloanku nama i. Mari kita bersatu dalam doa, dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Kembali kami mengucap syukur kepada-Mu, Bapa, untuk berkat kasih penyertaan-Mu dalam acara kami ini hingga pada akhir ini, ya Bapa. Tuhan, kami juga memohon untuk keluarga yang telah ditinggalkan amangboru kami ini. Berikan kekuatan, penghiburan, dan berikan mereka keikhlasan untuk mengikhlaskan amangboru kami ini. Dan terimalah jiwanya. di surga-Mu bersama dengan para malaikat-Mu dan orang kudus-Mu sebagai pendoa bagi kami menjalani perjalanan hidup ini. Bapa, sebentar kami akan pulang dari tempat ini, berkati kami di perjalanan sampai ke rumah kami masing-masing. Begitu juga acara selanjutnya, kiranya penyertaan-Mu yang senantiasa membimbing hingga acara ini berakhir sampai ke tempat pemakaman amangboru kami diantarkan. Terima kasih Bapa, dalam Putra-Mu Yesus Kristus kami berdoa. Marilah kita persatukan doa ini dengan doa yang diajarkan Yesus sendiri kepada kita, Bapa kami. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Amin. Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Jadi, songon i ma parmusik nami. Asa sekali husalam hami. Ia na, hami satu kali bangsa. Taboto parmusik nami.